Suamiku memang bukan orang berpangkat, tidak pula berpendidikan tinggi. Suamiku hanya supir, pejuang devisa jalanan, yang mempertaruhkan nyawa di atas roda yang berputar di sepanjang jalan beraspal. Aku tidak peduli dengan apa yang orang lain katakan tentang profesi supir. Yang aku tahu, seorang supir bukan pencuri, bukan juga seorang korupsi. Di saat semua orang tertidur lelap, para supir masih harus berjuang agar barang yang mereka antar dengan cepat sampai ke tempat tujuan dengan segala resiko di jalan.